Ӕрвылаз августы фыццаг сабаты бирӕ адӕм ӕрӕмбырд вӕййынц Дыгургомы. Ардӕм ӕрбацӕуынц Задӕлескы Нанайы ном ссарынмӕ ӕмӕ йын йе сгуыхтдзинадӕн ӕмбӕлгӕ кад скӕнынӕн. Цыппӕрдӕсӕм ӕнусы Тимуры ныббырсты рӕстӕг алайнаг сылгоймаг тугдзых ӕфсӕдтӕй бахъахъхъӕдта 16 хъӕбулы. Кӕддӕр Нана сабитимӕ цы хӕдзары ӕрбынат кодта, уымӕй сарӕзтой кувӕндон. Ис дзы музей дӕр. Бӕрӕгбоны алырдыгӕй фӕхъуысынц куывтытӕ, сӕ ахсджиагдӕртӕ амонд, бинонты фарн ӕмӕ ӕнӕниздзинады тыххӕй. Кадджын мадзалы уыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Хӕххон хъӕу Задӕлескы нымадӕй цалдӕр адӕймаджы йеддӕмӕ нӕ цӕры, фӕлӕ дзы ныр та адӕмӕй къахбавӕрӕн дӕр нӕй. Августы фыццаг сабат ралӕууыд ӕмӕ адӕм сӕ хӕсыл банымадтой Задӕлескы нанайы ном ӕрымысын. Уазджытӕ канд нӕ республикӕйы ӕппӕт районтӕй не сты, фӕлӕ ма дунейы ӕппӕт къуымтӕй дӕр. Наниты Захар Францийы цӕры, фӕлӕ йын ӕрӕджы проект Этнолагерь Алайнаг фӕд 2018-ы фӕлгӕты гӕнӕн фӕцис йӕ фыдуӕзӕгмӕ ӕрцӕуын. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕм тынг бирӕ ӕнкъарӕнтӕ сӕвзӕрын кодта ацы балц. Абон стӕм мӕнӕ ацы рӕсугъд дзӕбӕх бӕрӕгбоны Задӕлескы Нанайы номы тыххӕй нӕ чысыл адӕмы ныффервӕзын кодта нӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ ам стӕм абон Нӕхи бафӕзӕхсӕм ацы рӕсугъд бынаты. Рӕстӕг цӕуы ӕмӕ фарн йемӕ хӕссы. Задӕлескы нана цалдӕр ӕнусы размӕ цы хӕдзары цард, уымӕй сарӕзтой кувӕндон. Ис дзы музей дӕр. Мидӕмӕ бацӕугӕйӕ адӕймаг банкъары уӕды заман цы уавӕрты цардысты, уый. Ууыл та музейы кусджытӕ бацархайдтой. Базиаты Владимир райгуырд Задӕлескы. Уӕдӕ йын ацы бынатимӕ баст истори дӕр ӕнӕзонгӕ нӕу. Йӕ чысылӕй нырмӕ йӕ хъусы ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ арф айста. Дигоргоммӕ ӕрбафтыд. Агъӕдти гъӕдити ирӕзуй рӕзӕй дӕр, едагӕй дӕр, кӕрдӕгӕй дӕр хеуонӕй сӕ сгъомбӕл кодта ӕма далӕ Задӕлески буни хуннуй моргӕ лигъз будур ма хеуми ес лӕгӕт абон дӕр ма. Задӕлеск хӕрзчысыл хъӕу у, ӕрбынат кодта бӕрзонд хӕхты ӕхсӕн. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацы диссаджы хъӕу ӕрдзӕй хъӕбысы ӕрбакодта. Ӕртӕккӕ дӕр ардӕм рӕсугъддзинӕдтӕ фенынмӕ чи рабалц кодта, уыдон ӕм хӕдтулгӕ зынтӕй бафтдзысты. Фӕндаг ӕвзӕр у. Уӕдӕ цыппӕрдӕсӕм ӕнусы куыд уыдис, ууыл уӕхӕдӕг ахъуыды кӕнут. Фӕлӕ уӕддӕр Задӕлескы нана сабитимӕ фистӕгӕй фӕцыд, ӕмӕ уый диссаг куыннӕ у. Ӕрхызтысты дӕлвӕз Моргӕмӕ. Уым ӕрбынат кодтой лӕгӕты. Иуцасдӕр фесты уым. Уый фӕстӕ раивтой Задӕлескмӕ. Уӕдӕй абонмӕ ацы ран нымад у зӕдбадӕныл. Гӕззаты Зӕринӕ, Джиоты Николас, Гаджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.